ndingusekela sihlalo kule shedi lapha eSifonondile Healthcare Sharing Shed, ndikwalilungu lamafama ale shedi. Sikule shedi yalapha kwiSifonondile, kule shedi intsha besiyenzela urhulumente. Sisuka kulaa shedi ndala esasizenzela ngokwethu, sancedakala ngokuthi senze i-application kurhulumente, satsho safumana le shedi ke ngoku sikuyo. Sisaqhuba kakuhle okwangoku nje le shedi intsha siyifumeneyo kurhulumente, ngoba urhulumente wasinika le shedi, wasinika zonke izinto zoncedisana nathi nokucheba kule shedi. Sineepresi, sineematshini zopresa umoya, so sisaqhuba nje kakuhle. Kulaa shedi ndala siqale kugushe bezivalelwa mhlawumbi phaa ku-1000, kodwa ngoku sesingapha kweegusha ezingama-4,000 yeegusha. Kulaa shedi ndala besineematshini zethu zohlohla uboya besizenzela zona. Umzekelo, xa sizohlulela uboya bethu ngokweeklasi zethu zalapha eshedini, ngoozenzele bethu sizisokolela, sihambe siboleka ke neepress kwezinye iindawo. Kodwa ke ngoku sithe sonikwa lena ishedi, satsho sayiyeka ngoku loo nto, ngoba noko izinto urhulumente usinikile, noko umahluko mkhona esiwubonayo ngoku. I-market value yoboya bethu, uqala kwethu kulaa shedi ibisephantsi kakhulu, kodwa ngofumana ingcebiso kumagosa ethu akwa-agriculture sayibona imali ikhuphuka kancinci kancinci. Uboya bethu sibukhengisa kwinkampani yoboya engu-PKP. Okokoko saqala kule shedi kwakuleya indala. Xa siwafuna amagosa wethu siyawafumana, nangelinye ixesha ngoku singakhange siwafune ngokwethu ibe ngawo akhangela thina. Sivelisa amazwi ombulelo kuye urhulumente sisithi akagqibelisanga, zonke izinto esinothi sizidinge kule shedi angakwazi usincedisa ngazo. Lo myalezo ndiwuphathelwe liSebe lezoLimo.